stessa storia che faccio cu mugliera. Tutta sta roba, ma che accatta a fa? Tutto denaro speso inutilmente. 'O ssaje ca nun putimmo mangià niente? Mo nun 'o pienze 'o vero? Mo nun sta cchiù malato. Guardate ccà. Ma tu che 'e cumbinato? Ma quanno 'e pozzo spennere? Nun ce sta niente 'e male si torno 'a casa carreca 'e paccone. È Natale e spennimmo comme s'è spiso sempe, tale e quale, ciociola, capitune, dolce, bone. Levame pure chesto. È bona roba. Dice, ma perlomeno nun me fa trapazzà. 'O ssaje ca nun ce 'a faccio, nun me sento. Che stu rusolio che facimmo a fa? Nun vide che reclame mo fa 'a televisione? Mille marche 'e liquore, tutto buono. Accattavo nu pulloncino arrosto, doje nanasse dint' 'e scatole, na busta 'e tortellini e stammo a posto. No, no, nun è possibile. Io aggia vedé p' 'a casa 'o canteniere ca me porta 'o vino e m'aggia fa 'o rusolio comme dico io, cu 'a scorza 'e mandarino. Aggia vedé comme se fanno 'e strummole, comme arrostano 'e pigne e spannano p' 'e stanze nu fummo chiaro chiaro, tutt'addore, 'o capitone vivo dint' 'all'acqua ca serpentea saglienne e arape 'a vocca. E so' felice, me s'allarga 'o core. Che fa si chesta rrobba nun se tocca? 'O vero, 'e ricette. Sissignore, ma 'e senze songo cinche, e mmiez'a lloro si ce sta 'o gusto, ce sta pure 'a vista. Pirciò, lassame sta, nun me di' niente, e trovalo tu pure naturale ca sta festa chesta è. Si nun se fa accussì, nun è Natale.